Bonjour tout le monde, vous allez bien? 大家好，我是小 V 老师，欢迎大家收听我们新一课的内容。我们这一讲的主题是 motiver motiver 在这里是一个直接及物动词 motiver quelqu'un 表示使某人有干劲，使某人积极起来的意思。我将带大家一起来看一篇文章这篇文章可能稍微有一点点难，我希望大家能够带着下面这两个问题去看我们下面这篇文章。第一个问题是 Qu'est-ce que l'auteur critique? L'auteur 这个作者他批评的是什么？在文章里面他所批评的是什么样一个现象？ 2. Comment l'auteur a argumenté? 他又是如何给出他的理由的？如何去论证他的观点的？ Faut-il changer le système de notation des élèves? 这是我们这篇文章的一个主题，也是作者他提出的一个问题，是不是应该要改变学生的这个打分的机制？好，我们来看 Du collège à l'université, la note ne donne pas une idée juste du niveau ni du travail d'un élève. 从中学到大学分数无论是在这个 niveau d'un élève 是一个学生的这个学业水平，还是 du travail d'un élève 还是一个学生的这个用功程度，在这两方面都没有办法给出一个 une idée juste 一个非常公正公平的或者说确切的一个评价。为什么呢？ Car le système de notation oblige implicitement à mettre en échec un pourcentage constant d'élèves. 因为这个现存的这个打分机制 obligé à faire quelque chose 是不得不做某事，不得不 mettre en échec un pourcentage constant d'élèves， 不得不使得某一恒定比例的学生考试失败。在这里这个结构是 mettre en échec quelqu'un， 使某人失败。中间有个副词 implicitement， implicitement 是指不言明的暗含的，就是说这样一个得分机制它并没有明文规定说一定要有一部分学生是不及格的，但是有一个潜规则，就是说必定每一次是应该要有一部分学生是不通过考试的。为什么会这样呢？后面有解释了。 Car pour être crédible aux yeux des autres, un professeur doit obtenir un large éventail de notes avec une proportion sous la moyenne. 因为这个老师他为了要在其他人眼里是 crédible 的， crédible 是表示可信的可靠的， ça veut dire on peut avoir confiance en lui， 意思是我们是可以相信他的，这个叫 crédible。 那么如果一个老师想要在别人眼里是可靠的话，那么他就不得不 obtenir un large éventail de notes avec une proportion sous la moyenne。 éventail 是指 une gamme une échelle 的意思，就是说这个幅度差等级差的意思，就是一个老师他在给出的分数的时候他一定要有一个比较大的级差，有好的有不好的，那么也就意味着 avec une proportion sous la moyenne， 也就是说要有一部分的不及格的这个成绩。 la moyenne 在这里是指及格分，因为在法国的这个计分制是20分制的满分，10分以上就是及格，10分以下就是不及格，那么 moyenne 是指中间的，所以这个 sous la moyenne 在这里是指不及格的意思。后面一句 s'il se retrouvait avec une moyenne de 15 sur 20, on le jugerait laxiste。 如果这个最后的平均分这里的 moyenne 呢是指平均分的意思。如果一个老师打出来的平均分是15分的话，那么我们会觉得 on le jugerait laxiste， 我们会认为这个老师是过于宽容的。 Il faut donc qu'il introduise dans chaque contrôle des questions trop difficiles pour l'ensemble des élèves ou qu'il donne un sujet trop long。 il faut 后面是虚拟式的，大家还记得吗？il faut que 加上虚拟式，所以后面是 introduise， 动词原形是 introduire， 引入。dans chaque contrôle， 在这里 contrôle 是指平时的这个测验，在法语当中我们称为 contrôle。 在每一次的测验当中呢，都不得不 introduire des questions trop difficiles pour l'ensemble des élèves， 用一些对于所有学生来说是太难了的一些问题，每次考试都不得不出一些过于难的问题，或者是 qu'il donne un sujet trop long， 那这里的 que 是 il faut 的第二个从句，如果不是出过难的题目的话呢，就是要给一个很长的这个题目，那么就意味着这样才能保证有一部分同学是处于及格分以下的。
sans que cela soit délibéré de leur part. Les enseignants sont à l'origine de l'échec scolaire produit artificiellement. C'est le plus grand dysfonctionnement de notre système éducatif. Sans que 没有什么什么 délibéré 这个形容词是表示有意识的尽管这些老师他们并不是故意的，但是 ils sont à l'origine de l'échec scolaire 但是他们还是学生考试不及格的这个根源，而且这种考试不及格是 produit artificiellement 是人为造成的 artificiel 人为的人工的，那么它的副词 artificiellement。那么作者对于这样一个现象的判断是 c'est le plus grand dysfonctionnement de notre système éducatif 是我们这个教育系统里面最大的一个 dysfonctionnement。在 dysfonctionnement 里面我们可以看到 fonctionnement fonctionner fonctionner 这个动词是表示运转运作，那么 fonctionnement 是名词形式，那么前面加上一个 dys 就是一个反义词，也就是说表示功能不太良好的功能障碍。如果把整个教育系统看作是一个人的机体的话，那么这个当中的打分的这个机制就是属于这整个教育系统里面最机能不良的那一部分。好，我们来看再往后作者说了什么。En Italie, en Grèce, au Canada et aux États-Unis 在这4个国家呢 les élèves sont notés de façon juste 在这4个国家里面的学生他们的评分是非常的公平公正的de façon juste de façon 加上一个形容词是表示以什么什么样的方式 et ils acquièrent une confiance en eux acquérir 动词是 acquérir 获得他们就获得了对于自己的一个信心 confiance en eux qui leur sert plus tard dans la vie 而这种信心呢在他们之后的人生当中对于他们来说是会有用的servir à quelqu'un 表示对某人有用的意思Les enseignants donnent clairement aux élèves les objectifs visés par un contrôle. 老师们呢会非常清楚的 clairement 非常清楚的给学生 donne aux élèves 给学生什么呢 les objectifs visés par un contrôle 一次测验所针对的这个目的目标 objectif 目的目标而且 ne se contente pas de mentionner le programme à réviser 而且他们不单单只满足于跟学生指出有哪些东西要复习 mentionner 是提及涉及的意思 se contenter de faire quelque chose 是满足于做某事他们不单单满足于跟他们说哪些东西要复习而且 il leur explique qu'ils auront tel ou tel type d'exercice à résoudre précisément de telle manière 而且还会跟学生们解释他们将会遇到这种或者是那一种题型的这个练习会确切的告诉他们以哪种方式去解答 précisément de quelle manière le contrôle peut se faire dans le temps imparti 而这个测验呢则是在一段给定的时间内完成在这里就是imparti 大家可以理解为 donner 给予的给定的 si tout le monde réussit tant mieux 要是所有人都考试通过的话那就是最好了 tant mieux 太好了最好好那么这是这一段我们看作者是叫 André Antibi他是 agrégé de mathématiques agrégé 是表示通过会考取得大学或者是高中教师资格的人好刚才那两个问题大家现在能回答了吗 Qu'est-ce que l'auteur critique 作者他批评的是什么呢那么他批评的我们可以在这篇文章的第一句就找到他批评的就是这个 le système de notation 他是觉得学校的打分机制不足以反映学生的学业水平而且在后面他进一步提到了Les enseignants sont à l'origine de l'échec scolaire produit artificiellement. 老师反而是学生考试失败的罪魁祸首，而且他认为这种打分机制是法国整个教育体系里面最失败的一个环节。好，然后我们来看第二个问题 Comment l'auteur a argumenté? 他是如何进行论证的呢？我们可以看到在第二句首先他就说了 Le système de notation oblige implicitement à mettre en échec un pourcentage constant d'élèves. 为什么会导致这种现象？他后面又说了 Car pour être crédible aux yeux des autres, un professeur doit introduire dans chaque contrôle des questions trop difficiles pour l'ensemble des élèves, ou qu'il donne un sujet trop long. 那这是他解释为什么会导致这一种打分机制出现问题的原因。然后之后在第二段他又列举了在其他国家
老师是如何打分的，希望能够借鉴其他国家的这个打分的方式，或者说出练习出卷子的方式。那在第二段我们看到了他列举了 en Italie, en Grèce, au Canada et aux États-Unis 这4个国家，因为在这些国家的考试，老师往往是非常明确的告诉学生考试的目的、考试的方法。那么在最后打分的时候也相对来说是比较公平的，而且即使所有的学生都通过了考试，完全没有问题的。最后一句他说 Si tout le monde réussit, tant mieux。好，那这是我们看到作者 André Antibi 对于这个法国的学校里面打分机制的一些看法。那么对于社会问题，有的时候会引起一些大家的讨论那么大家在讨论的时候呢，必定会需要去对于你自己的一个观点进行一些论证。那在你讲述一个现象，或者说对于你的自己的一个观点进行辩论的时候，我们可以用到哪些词汇呢？接下来我就来给大家稍微介绍一下可以帮助你用来与别人进行辩论的一些词汇。好，首先那在论证之前，你肯定要先要提到一个什么样的现象，你要说某个现象会引起我们的思考，或者说某某某人提出过一个什么样的一个问题。比如说在我们这个文章里面，我们就可以说 André Antibi pose le problème de 什么什么什么，他提出了一个什么样的问题。或者有的时候是某一个社会现象，或者是某一个事件引起了，或者说反映了一个什么样的一个问题，我们就可以说 l'incident de 什么什么 soulève le problème， 或者是 soulève la question de， 反映了一个什么样的一个问题。或者你也可以说某件事情引起了我们的一个思考，你可以说 l'attitude de 什么什么东西，或者是 la pratique de 什么什么l'attitude 是这个态度的意思， la pratique 就是某一个做法。La pratique de 什么什么 mérite qu'on y réfléchisse。mériter que 后面是加上虚拟式的，这个 réfléchir 你要用虚拟式 réfléchisse。因为是 réfléchir à quelque chose， 所以放到前面用 y 去代替 on y réfléchisse。好，在你提出一个问题之后呢，那你就要表达你对于它的一个批评了。那你要如何去 critiquer 呢？那我们有几个形容词都可以表示你对于这个问题的一个批评的态度。我们可以说 cette attitude est critiquable， 是该批评的 critiquer critiquable。 然后还有你可以用 condamnable， condamner 是给什么什么判刑或者是谴责的意思，那么这里 condamnable 就是表示应受谴责的。或者是你也可以用 injuste 这个形容词表示不公平的、不公正的。那么有些人对于这个态度就是持不同意的意见，或者是认为应该要谴责他们，那你可以说 certains la désapprouvent， 可以用 désapprouver 这个动词。当然你也可以用 condamner 这个动词 certains la condamnent。那么动词我们可以用这3个 désapprouver, critiquer, condamner。之后当你想要进行一些论证的时候呢，我们可以用一些连接词，比如说你可以用 d'un côté 什么什么，然后 de notre côté 什么什么，或者可以用我们以前学过的 d'un côté de l'autre， 或者是 d'une part d'autre part， 这些都可以用来连接你的一个观点，然后进行一个比较辩证的一个论述。一方面怎么怎么样，另外一方面怎么怎么样然后在某一些时刻你可能会需要承认说，从某个角度我们可以认为这种做法是对的。On peut approuver cette pratique car 什么什么，后面你可以解释一下，我们可以同意这种做法，因为什么什么。然后你再提出相反的观点，尽管说从某个角度可以认同这种做法，但是呢 cependant 或者是 en revanche 用来进行一个转折。那在论证的时候，大家可能更多的会需要用到这些连接词。好，那这是我们第11课的第1讲的内容，我们主要是跟大家讲述一些社会现象，然后给大家一些手段，帮助你们将来可以针对某一个社会现象进行一些评论，或者是与别人进行一些争辩。一起做些练习，巩固学到的内容。
下节课我们将仍旧围绕这一个主题 motiver 将给予大家一些词汇或者是语法的手段，来去描述社会当中的某一个现象，然后再进一步提出需要做一些什么事情来改善这一个现象。那我们就下节课见吧。À la prochaine. Prendre l'air, parler à quelqu'un, avoir l'air d'aller plutôt bien, déjeuner, y penser au moins, tenir, debout et debout.